Dina Murić. Oče. Kažu da poeziju više niko ne piše. Kažu da je bolje biti sami đavo nego pjesnik. Ali ova pjesma je posvećena tebi i tvojoj neumoljivosti. Tiha, zanemarena pjesma, kao zanemareni čovjek nad ponorom. A ja i dalje pišem stihove. Kao da to nešto znači sada. Nakon crnog oblaka nad dvorištem naše kuće, nakon večeri u vakumu bez daha i zavejane praznine u njegovom oku. Oče, sinoć sam čitala o tome kako je Pasolini završio svoj život na ubogoj plavoj tački. Nakon što je bio pretučen, kažu, preko lobanje mu je prešao točak automobila. U blatu je ostao trag krvničke gume. Ležao je nagog torza na zelenoj travi, ponovo mlad kao jezerski princ. Pomislih, to je dakle ono što nazivaju ljepotom, smrt zbog ljubavi. A znam da nije. Ljepota je tamo iza oka, čak i ugašenog. Svi su te večeri znali da je kraj. Zvijer se brzim galopom iz planine uputila ka gradu. Jedino on nije znao. Kao što ne zna da sada stojim tu i govorim kako će sve jednoga dana biti u redu. Da li mi vjeruje? No, ipak da kažem, da preminem sa istinom na usnama. I tako poče ova priča. Nisam odavno razgovarao sa njim, reče. Napisao sam mu pismo, ali ne znam na koju adresu da ga pošaljem. Otac mi je, želim da zna. Otkada je prazna masa ničega u svemiru imala osjećanja, pita gubavac iza ugla. Ne znam zašto, ali pomislih na slike rata. Djece koja leže preko tepiha što štrče sa kaljevih traktora. I žena sa okrvavljenim rubom haljine. Idite vi, ne brinite, neće nama niko ništa. Muškarce bi samo da popišu. Nije ovo kraj, dodade gubavac, a u oku mu biješe praznina. Nije ti on otac već odavno. Strah je tebi otac, zato ti ruka grčevito steže kamen koji bi da upotrebi u samoodbrani ili u napadu. Oče, zar je to istina? I polako pade neumoljivi mrak. Pod mjesečinom njegovo lice biješe još strašnije. Da je otac, ne bi nam stavio sjajnu oštricu pod grlo, pritome sadistički gledajući kako crvena krv kvasi drumove. Da je otac, hvalio bi nas, a ne kaznio kada želimo da znamo više. Da je otac, ne bi nas razdvajao na plemena i nacije, već bi priznao da jedno smo. Da je otac, volio bi sve podjednako. Da je otac, ne bi prokleo žudnju u ljudskom oku i ljubav. Da je otac, ne bi planirao i sproveo žicu, ognjište i dječje kofere koji se nikada neće vratiti vlasnicima. Da je otac, ne bi nas osudio na vječno gubljenje. Da je otac, u mjestu Srebrenica, ljudi bi obilazili muzeje srebra. Da je otac, ne bi dozvolio sjećanje u pismima usamljenoga dječaka koji se pretvarao u bubu i ne bi bilo mnogih prilika pri kojima sam na osnovu vašeg direktno iskazanog mišljenja zaslužio da budem pretučen, ali sam bio pošteđen u zadnjem trenutku od strane vaše milosti, jer sam istoga samo dobio veliki osjećaj krivice. Iz svakog ugla ja sam bio kriv, bio sam vam dužan. Oče! A Gideon reče, stoga kada Bog dovede Zebu i Zalmunu u moje ruke, ja ću iscijepati njihovo meso sa divljim trnjem pseće ruže. I zemlja je otvorila svoja usta i progutala ih, i njihove kuće, i sve muškarce koji su se pojavili pred Korah, i sve što su posjedovali. Oni
i sve što im je pripadalo, palo je u razred, za zemlja se nad njima zatvorila. A na one koji su žalili za njima, Bog je poslao vatru koja ih je uništila, svih 250 ljudi. I tako se desilo da je Bog ubio sve prvorođene u zemlji, od prvorođenog faraona koji je sjedio na tronu, pa do prvorođenog zarobljenika koji je sjedio u podrumu i prvorođene stoke. Faraon je nestao u noći, on, svi njegovi sluge i svi Egipćani. Veliki plač se prolomio Egiptom, jer nije bilo jedne kuće u kojoj neko nije umro. Ili 3 godine gladi, ili 3 mjeseca uništenja pred tvojim očima, dok te mač neprijatelja osvaja. Ili 3 dana mača Božijeg, čak i kuge u zemlji, dok anđeo Božiji uništava sve obale Izraela. Svako ko postoji bit će probijen mačem. Njihova djeca će biti isječena na komade pred njihovim očima, njihove kuće bit će uništene, a njihove žene obeščašćene. Ubij ih gdje ih pronađeš, nevjera je gora od ubijanja. A oni koji odbace vjeru kaznit ću ih užasnom agonijom na ovom svijetu i onom, niko im neće pomoći. Mir. Praznina. Uboga plava praznina na krvavom nebu. Tišina, on sve čuje, reče gubavac. Privukoh se ćeliji i uzeh njegovu ruku u svoju. Na dlanu vidjeh osušenu krv. Poljubih je. U ustima osjetih okus metalne krvi. Da je otac. Umoran sam, djevojko, ženo sa dugim klavirskim prstima. Slaži me, možda je tako bolje. Ovo što jesam, slomljeno i ubogo, on mi je dao. On me je stvorio bolesnog i naredio da budem zdrav. Oče, zašto si me prokleo? Da je otac, ne bi hladna praznina kosmosa i gubavci u njoj bila dovoljna.